مرحبا فاتمة تناسما الزفلاون مرحبا يسون نتصارات المغرب يعطي سنات مرحبا يسون تعطي الخاصاكي تعطي الخاصين يعني ان ازا الفم بمداني مي اساكي تيمورا ندونيت مرات سمكتاين اس ازا الفان بمداني مي دي 10 ديسمبر 1948 تيمورا اجنان الوقت ني سنيا انا كافي ونورا فور في السنان يو تورقت انداس فهمند اشوت ان ازا الفان بمداني تيمورا ندونيت مرات سنيا فلاست باش هذا وعدتنا باش تفكت اول ست الى قد احترمت الى قد ديلي الخمت يعني لان ديت ورق تاكي سكيت مثلا نهضر في مسيره تيكود نهضر عن اللي حاله يزرفون بومدان ديت موتنا الجزائري مي تسقى موتي دافع انا كافي زرفون بومدان سفا ديون ورا فورسا تفكا داني تا مغني نسف في مسيره تيكي زرفون بومدان موتنا وتند يعني تفكا دار فورا فير كامز مع دينير وتند ديت موت كان 10 شهور كي قاعدين قريب 12000 مسكنين يقدران ديت موتنا عندي جاني ايضا أن يعني الخدمة للجزائريين أن يعني السيكتور نحريش الخدمة يتموتنا أن يقريب 45% بوغنكي يقفدونا وكذيكي سنتاك الخدمة وكذيكي خدمتنا يعني خدمة الخدمة كنسنس البيستون ناقص المعرفة وكي يعني يوم بحريشة كيون الجهاد هضرنا كاذي رافورا كود نغال أرت مسالني أظن أن أوكراين في كاوني قرشنا كاذي وحريشة كود في كنوني تما غنسن أن يعني نزرفون بومداني تمورا برا تمورا مرة لوك ذا يان ذي تمور تنام وسلف الحم قرانية متن هذا ظاهر بوساقي لوك ذا أستاذ عز دين زعلاني وقيمات عز دين زعلاني ذا مستان جوريستيك لأنه كودي سي فرنسا سعز دين زعلاني أزوف لك السلام عليكم أزوف لك يا أجماع أزوف في لونيك مرحبا يسكي أجمتنا عز دين زعلاني ثان مير ثم قراتي مثل هذوك الناس أجمتنا ثم زولد كان فاغ ثاقي لا ديكلاراسيون لا ديفونس دروات لوم ديال 1948 مدانة تيمورا مراس نيان تت فاغا كتين ان طنك جوري ساعد تفهمت وقي عدي سوناكا اشو القيمة ساعة لا ديكلاراسيون يجي وقادي تسنيان اشو لقد خدمن باش يعني اد احترمن لا ديكلاراسيون يجي تسا ديكلاراسيون يجي يعني منوغال غر الزيت غر مزروي ثبذو ذي الماريكان وثبذو تمورس من فرنسا ذي القرن الثامن عشر يعني 1789 وشطوح شطوح حقا نستقل الدولة سنيان تفلاس وتزاير ثمورتنا سنيا في لا ديكلاراسيون كنتاس لي دروا دو لوم اكي بس زعنا زعنا كاع تفهم معنا الدنيا اشو لي بوان فور ديال لا ديكلاراسيون كاشو كلان داخل يعني يعني انا يعني اذا الفم بدنا شو الى ليبرتي ديكسبريسيون على الحوايج اللي كانت تفهم الوغ لانت ثلاث قرن ليبرتي فوندامونتال ليسن في الحق مزورو ساكن الدروا دو بروبريتي القدين يمرزين الدروا دو بروبريتي سي تي امبورطون ومن بعد رنون في الناس اتصل لي دروا سوسيو ايكا يو كوم لا ليبرتي ديكسبريسيون سوغ ان دروا فوندامونتال لي سكون ابلون جينيرال لي ليبرتي انديفيديوال يعني الحريات الفرديه والحريات الجماعيه بوبليك liberté individuelle et liberté publique, le droit de manifester, le droit d'expression, le droit de grève, les libertés syndicales, le droit de vote, et tout cela. Mais chez Agia, il y a beaucoup de choses. Le problème de la grève, c'est que les questions à Agia, elles s'adressent à l'administration et à l'État. Yani, d'où là c'est pas des droits fictifs ni théoriques. C'est des droits qui doivent être mis dans les textes et l'État, le Hukuma, le Doula, elle est obligée de les mettre en application. Justement, maintenant, قبل ما نعدي يعني مثلا لا رولاسيون لا علاقة تبورتنا عنوك لا ديكلاراسيون اكيد انها دالي توبليجي دو تحترم عاد تخدم عين سنية اشو اني اوبليجي با دوفون كي يعني انا وقت زمان تيحاسبن ديت مسالتا يعني لو كان نزار كان مثل حولي حالات مسالتا كان انا هذه حسب انت قلت نعم ولا تقدر راه فاش السنيه وي نغلا بروبليماتيك دون ان دروا انترناسيونال الدوله المات سنيه في الحاجه فان تريتي
Parce que finalement, la déclaration des droits de l'homme, c'est un traité international, hein, une convention internationale, c'est un accord international. Mais signé Fidnes Doula, elle s'oblige elle-même à l'appliquer. Comme le droit douanier, comme le droit des transports, comme les obligations internationales. Donc, elle met Doula, Mme Zahir, signa la déclaration des droits de l'homme, elle s'oblige elle-même, l'État s'oblige lui-même à appliquer. C'est ce qu'il y a à l'intérieur de ces en tant qu'obligation et en tant que droit. Et il y a un certain nombre d'institutions internationales à Genève, à New York, etc., pour suivre des applications. Il y a des plaintes qui se font par des groupes ou par des États. Il y a des réunions d'experts. Il y a des suivis sur l'application par les différents États signataires de leurs propres obligations concernant les droits de l'homme, la fin de l'esclavage, les droits des femmes, les droits des enfants, les droits syndicaux, etc. Et au fur et à mesure, les droits sociaux deviennent de plus en plus importants. Justement, ça guette là, pour résumer, devant les institutions internationales, pour appliquer et régulièrement, au moins deux fois par an, elle passe devant à Genève ou à New York, devant la Commission des droits de l'homme, pour pouvoir, est-ce qu'elle applique ou elle n'applique pas ses obligations dans le domaine. Mais ça, les droits sociaux, parce que أتصيك وزرنا رنا وعلمنا لا تمثل تقيل ندرد له ما جي مشي غير ليبرتي ديكسبريسيون مشي غير ليبرتي دي مانيفيستي بصح لنا إذا رفان النظام par exemple يمكن لنا لي دروا سوسيو دروا دافوار ان لوجمون دروا دافوار ان ترافاي دروا دو باري سا لونغ ماتيرنيل تمسك نجي بالك أتصي وتي زرنا راك مثلا زعلاني وي لي دروا دو لوم اونتر لا ديكلاراسيون دي دروا دو لوم 1789 à Arfura, il y a eu une évolution. C'est-à-dire, il y a eu plus de droits sociaux ces dernières années reconnus. Les droits des minorités, les droits des femmes, les droits des enfants, y compris par rapport à leurs parents. Les droits universels, où il y a une déclaration qui est en train de chez les conventions. Donc, à part les conventions sur la liberté d'expression, sur le droit des journalistes, sur les réfugiés politiques, sur les droits politiques, et ainsi de suite. Le problème que Glenn, je ne sais pas si on peut passer au point fondamental pour ce qui est Morsenna, c'est que pour appliquer ces droits-là, il faut un État. Et il faut une administration qui soit correcte. Allô? Allô? Axel, maintenant, Axel. Mais il faudrait déjà qu'il y ait un État. Il y a un Doula. Mais c'est une administration qui est un Doula qui a signé et qui s'engage. Sur le problème qu'on a reconnu, c'est l'absence de l'État. C'est l'absence de l'État. يعني أن نتعين استيسون جوديسيير يعني لا جوستيس يعني دي جوج يعني اون بروسيدور بينال اون بروسيدور سيفيل ايتترا مي ليتا كي دوا فيي ا لورغانيزاسيون دو توت سي فونكسيون لا نيكزيست بلو او اي ان تران دو سيفوندري او بروفيت دون ادمينستراسيون qui agit seul, mais d'où le raqib, par exemple, un président de la République qui a énormément de prérogatives, c'est lui qui désigne les walis, les secrétaires généraux des mérites, tout ce qu'il veut, mais il n'existe pas. Il n'y a plus de contrôle sur l'administration, et actuellement donc, les barons de l'informel, de l'argent, l'administration locale qui devient libre de faire tout ce qu'elle veut en absence de l'État. Généralement, le problème se pose guère le citoyen et l'État. C'est ça la question des droits de l'homme. Et sur
on a l'impression qu'il n'y a plus d'État. Ou les Ndoula, il est notre roi de Tirouris. Ça me dit le problème, à mon avis, pour ce qui est de l'Algérie, qui est plus grave. Vous avez un pays d'Afrique ou d'Amérique latine, ou d'ailleurs, qui peut être sanctionné pour ses dépassements suite à des poursuites. Mais contre nous, en Algérie, on a presque, pratiquement, plus d'État dans le sens formel du terme. Nous avons des administrations locales, des mafias locales, qui sont souveraines. Et donc, la question des droits de l'homme, elle devient complètement théorique. بصح بصح مثلا زعلاني هذا ولا حتى انا كني يعني لا ريسبونسابيلتي تمرتنا تقدروش ليطا بصح الجهه اللي ظنوا سي باد يا باد اورغانيزم زمرنا دي دافعنا في مدنا قاعد راك شني دي تمرتنا يا سوسيتي سيفيل زمرنا صوت الصوت بوكا دي يسعنا ريزرفان ادي زوتورتي لا قنسوا دي تمر سوا فرات مور هل ترى قدشنا كني لاق الحاله فزات كونتون الخدمه قدش شي خدمنا كوكي قدشنا كي داخل زرفان بومدان تمرتنا Vous connaissez le dire. Par exemple, je ferai un exemple. La liberté d'expression. La liberté d'expression est gay, elle défend les citoyens. Elle a besoin d'adren. Mais ça a des problèmes. La liberté de dire, de réfléchir, de s'exprimer, d'écrire. Et de protester le cas échéant. La liberté d'expression est gay, elle est complètement, pratiquement inexistante sur A. Premièrement, par la presse qui a été complètement récupérée en Algérie, à part quelques exceptions, mais la presse algérienne écrite et télévisuelle, c'est-à-dire moyen fondamental d'expression, n'est plus à la portée du citoyen. Donc le citoyen ne peut plus s'exprimer, n'a pas les moyens de s'exprimer, n'a pas non seulement les conditions, mais il n'a pas l'objet même de pouvoir s'exprimer, c'est-à-dire une télévision, une radio, un journal, etc. Donc, le droit de manifester, qui est un droit fondamental, est interdit. Donc, comment, dans un pays où la population entière ne peut pas s'exprimer, peut-on parler d'état de droit ou d'état ou de questions qui se posent au niveau des droits de l'homme. C'est la négation totale sur l'arnaudisme maintenant. C'est la négation totale. Et c'est le pouvoir administratif local et la mafia de l'argent qui tient notre pays. Il n'y a ni dictature au sens connu, dans le sens qu'il y a un président ou un dictateur ou un roi qui est totalitaire, mais en fait c'est la déliquescence, c'est l'absence de l'État qui disparaît de plus en plus face à des administrations locales et à des nouvelles bourgeoisies et de nouvelles forces de l'argent et de l'informel qui fait que Soura, la question se pose au niveau de l'existence de l'État et pas au niveau des droits que les citoyens peuvent avoir. Mais ça, dans les gens, les gens, attends, c'est quatre sur la même de Brandt Murtna. Il n'y a pas une comparaison. Mais là, ce qu'on parle d'ailleurs, l'Enzik, d'ailleurs, le Wakdo Kultura, quand même, ils ont été dans la chose Niahuan, malgré c'est un peu limité, mais comment par rapport à Zik, il y a une petite amélioration. Je pense qu'il n'y a pas du tout d'amélioration. Ne serait-ce que, par exemple, par rapport aux acquis de 1988, le droit de grève, le droit de manifester, la presse plus ou moins libre. Il y avait un petit vent de liberté à partir de 88. À partir des années 92, les lois d'exception qui ont été votées, enfin même pas par le Parlement à l'époque, parce qu'il n'y avait pas de Parlement, qui interdisait un certain nombre de droits fondamentaux dans le cadre de ce qu'on appelait à l'époque le droit sur la situation d'urgence que vivait le pays. Or, Soura, malgré qu'ils ont enlevé les lois d'exception,
سقم لا براتيك لا براتيك اي لا رياليتي لا رياليتي الي تريس الي بوكو بلو غراف كو ان 62 الي بوكو بلو غراف كو ليبوك دو بوتش ميليتير الي بوكو بلو غراف parce que si en 65 lors du coup d'état de Bokharouba il y avait strictement interdiction d'un certain nombre de droits, par exemple le droit d'expression ou la presse libre. Et sur là, on a une soixantaine de journaux, 70 partis politiques, mais en réalité, aucun droit au niveau des élections, aucune liberté individuelle, aucune liberté d'expression. Mais Zalani, moi je suis arrivé à l'époque, quand on a dit que c'est un Abraham Mahdid, qui a été dans l'Amnesty International Algérie, qui a été dans l'Amnesty International Algérie, mais Abraham Mahdid, est-ce que vous voulez que vous مرحبا بك يا مس ابراهيم تنمير تم قرات مثل هذا كنا ساكي وزع مثل هذا الزلمات على الدين زعلاني راه فيها كونستاني مزمدنا كاتاستروفيك لا سيتياسيون دي دارو دروم دي تمورت نار طول الوقت هاكي كتشيني ان طونك قد الشرق الامنيستي انترناسيونال امنيستي انترناسيونال معروفه يعني دونيت مره قد الشكا دي تافا اين يعني اللي حاله زرفان بو بدان يتمور مره كتشيني يا شو الكونستاني دي اللي حاله زرفان بو مزان دي تمورت نار تورك écoutez on connaît la et dans les halles de Samban on connaît une énergie chauvin soit pas le halal je crois que les droits fondamentaux donc les vraiment les libertés individuelles à savoir donc les droits de droit à la liberté d'expression donc qui ne soit limité la chair du mouvement mazal ça يعني on ne veut pas dire de manifester pacifiquement les et pour nous donc on dit c'est un droit fondamental parce que nous devons nous manifester en la méthode nous travaillons merde de ne pas faire des mêmes choses dans une forme charade moi ça le droit de s'exprimer pacifiquement on peut pas avoir les autres droits donc on connaît aussi le droit le plus fondamental une charade c'est un peu le droit qui m'a zèle khilan ou khdim ni ce mosna bach t'améliore vraiment une réalité le deuxième donc droit plus important pour nous et qui reste un mazalif mazal fi khossi fi mosna le droit à la liberté d'association c'est-à-dire de créer des associations fakim mazlan bon il y a une loi donc, qui a été votée 2012, qui est beaucoup plus restrictif par rapport à 1990. Donc, actuellement, donc, la loi sera revue l'année prochaine, d'après nous, également, c'est le ministre de l'Intérieur. Donc, on connaît une CRM, la nouvelle loi est beaucoup plus ouverte, beaucoup plus restrictueuse. Les textes internationaux sont mis sur le Sénat. Par exemple, ces derniers temps, pour donner des exemples, les restrictions, liberté individuelle et d'Israël, l'Université d'Itin, la Ligue algérienne pour la défense des droits de l'homme, le dernier forum est organisé pour célébrer la journée internationale des droits de l'homme, donc tous les deux ont été interdits, de la Ligue algérienne. Donc voilà, il y a des manifestations, il y a ces deux derniers jours, suite à la reconnaissance de Jérusalem comme capitale d'Israël par les États-Unis, donc il y a des manifestations pour dénoncer ça, elles ont été interdites. Donc voilà, c'est des illustrations publiques, mais elles, quand même, font un très long échec. Et chaque année, les enfants de Boulogne, ça donne une autre forme de discussion. مس برامي يعني لو كان الدوغال عطم ستيك اللي حالي زرفون بدنا نسلا المترة زدين زعلان سيلا مكيدنا إلا فين كونستا عمير دي لا سيتياسيون اللي دارو دلوم بارابور ارزيك نيكس تون كاتاستروف كنو يا اشو الكونستا نون اسكي ديان تويت اميليراسيون مكيد قانو تافو تافو البوفاي دي كم كوا مالغريا دي مون كومو مي اني اني ام تويت اميليراسيون كنو ان تانك امنيس انترناسيونال مكتوا لام افريدكيت بويل زاير افريد كيفي كو اون سا مليور الدروات لهم شوية شوية on les respecte على الكونترير راه كي تولي مسا زعلاني نيكست اون كاتاستروف افري داكي يتساوي الكارثه
Écoutez, on peut pas dire que ce soit tout noir ou tout blanc. Donc, si on compare aux années 90, par exemple, donc il y a une amélioration. Donc, par rapport aux années 90, où il y avait de terribles violations des droits de l'homme, il y avait de la torture et des disparitions forcées. C'est que, heureusement, on s'arrêtera en 2017, par exemple. Donc, après, bon, c'est pour ça que nous on dit, mais si on compare aux années. Dans les années 90, il y a une certaine amélioration. Ça, on peut pas le nier. Ce serait aberrant de dire que la situation des droits de l'homme serait des années 90 qui kiffe. C'est pas normal. Donc après, toujours est-il, il y a encore du boulot, il y a encore beaucoup de choses à faire parce qu'il y a les affaires humaines. Moi, je sais que dans cette idée de la responsabilité à la fois de l'État, mais aussi de la société civile. C'est-à-dire, il faut que toutes les forces du pays se mobilisent ensemble, de chacun mettre la pression sur le gouvernement là, pour changer les choses. Et pour ça, les droits les plus fondamentaux dont j'ai parlé au début. Donc l'année prochaine, qui est venue, donc, Inch'Allah, la loi sur les associations qui va être revue. Inch'Allah, la loi sur les manifestations publiques qui va être revue, encore une fois, selon le ministre de l'Intérieur. Donc je pense que ce sont deux occasions gagnées. Un ministre, elle mobilisera les forces des gouvernements, les associations, les partis politiques, les militants, les journalistes, enfin tout le monde, de chaque année, pour faire en sorte qu'un Saoudi texte beaucoup plus conforme à les engagements internationaux nigériens, pour de chaque année, un Saoudi le droit, encore une fois, de manifester pacifiquement malgré l'état d'urgence, on n'arrive toujours pas à manifester par celui. مس محدد ما شغل فقيم كانوا كذا دغال رمت مسنا زعم مثنا زعلان ياسي زعلان يطلع سازيك مثنا محدد دواجي أمكدنا بورت بارل من السنتر صادي زيار الناد يعني مبول إنك رسponsibility مشي كان le pouvoir, même la responsabilité de la société civile. Il faut qu'elle se mobilise, il faut qu'elle ait le combat à le terrain. Je pense que c'est une question de la société civile qui veut porter le combat de Gunnar Gouverid, parce que ça va donner les autorités. Il y a un certain nombre de droits, il y a un certain nombre par exemple, les droits syndicaux, enfin les libertés individuelles de manifester, etc. Mais dans la situation actuelle, comme je dis qu'il y a une aggravation au niveau des droits, les questions liées à la liberté d'expression ou à un certain nombre de droits de manifester ou aux droits linguistiques, etc., deviennent malheureusement pas prioritaires par rapport à certaines situations. Je vous donne quelques exemples. Le droit à la santé, qui était garanti pratiquement il y a quelques années, même en période de dictature manifeste. Le droit à la scolarité. La situation sanitaire en Algérie est catastrophique actuellement. Le droit de la santé, le droit à se faire soigner, l'absence d'hôpitaux, l'absence de prise en charge sanitaire de la population algérienne dans son ensemble, y compris dans les aspects préventifs par rapport à l'enfance, est une catastrophe. La situation de la santé maintenant est pire qu'il y a 20 ans ou 30 ans. La situation de la scolarité, le droit à l'enseignement de l'enfant, de l'élève et de l'étudiant est encore plus catastrophique, et tout le monde le sait. Le diplôme algérien ne vaut rien dans le monde par rapport aux années 60 ou 70, qui étaient des années de dictature manifeste. Le droit à la scolarité, actuellement on sait les centaines de milliers d'enfants, d'élèves qui sortent du circuit scolaire chaque année. Et on se retrouve avec un nombre minimal au niveau de la terminale avant d'obtenir des diplômes universitaires qui ne sont reconnus nulle part.
le droit à l'emploi. Le chômage actuellement est fait des ravages dans le pays, à tel point qu'obtenir un emploi, c'est soit par la bassesse ou par, par des liens familiaux ou pas très catholiques, comment on pourrait le dire. Quand on parle de sécurité, l'insécurité qu'il y avait dans les années 90, c'est une insécurité liée à ce qu'on a appelé une guerre civile. Mais maintenant, l'insécurité individuelle et quotidienne, c'est-à-dire le banditisme, le vol, les agressions, sont multipliées par 100 par rapport à des périodes des années 60, 70, 80, tout le monde le sait. Maintenant, on ne peut pas sortir avec sa famille, on ne peut pas sortir seul, on a peur dans la rue, dans les rues des villes et dans les campagnes. La justice, enfin, pour parmi les exemples que je cite, l'action de la justice, l'injustice manifeste dans toutes les administrations liées dans les tribunaux, dans le droit de recours. Les Algériens souffrent d'une injustice que tout le monde sait et personne ne croit actuellement à l'indépendance de la justice ou à l'exigence d'une justice quand quelqu'un veut se plaindre pour défendre ses droits. Comment, quand la santé, la scolarité, l'emploi, la sécurité individuelle, la justice n'existent presque plus, pourrait-on parler maintenant d'une évolution par rapport aux je ne sais quelle année ? La question est catastrophique et la question n'est plus simplement la question des droits, c'est l'absence de l'État. بارك الله فيك يا سي عزدين تنميرتك مثلا عزدين زعلاني وقيم كي الناس تنجوريستيك لان كودين سي فرنسا تنمير ثم قرات تدغل عليك مثلا ابراهيم حديد اشد ندقو ولكن سي محديد كي قال ماشي ليبرتي ديكسبرسيون ليبرتي مانيفيستاسيون يا بالك لي زاجين تو اساين دوتر بريوريتي دوتر دروا كي سون بافوي كي دينا لوجمون لو ترافاي ليدوكاسيون لا سونتي دي قالو كل دي غفلاني مقرانه ني تزاينين الوقت هاك اشد نير الكونستا كي ما زعلاني Bon, vous voyez, donc c'est ce qu'on appelle donc, les droits économiques, sociaux et culturels. Écoutez, quand on parle de droit à la scolarité et à l'éducation, je pense qu'il faut faire le distinguo entre deux choses. C'est-à-dire, quand on parle de l'accès à l'éducation, qui est un droit, certes, et quand on parle de la qualité de l'éducation, donc de l'enseignement de façon générale, je pense qu'il faut, il faut faire la part des choses. Quand on a de la part, parce que l'accès à l'éducation, je ne suis pas encore une fois, je ne suis pas un spécialiste, mais je n'ai pas de chiffres exacts. Mais j'estime que, voilà, donc, quand même si on compare encore une fois aux années précédentes, on voit le nombre d'élèves qui sont à l'école, etc. Mais toi, quand on parle de la qualité, je pense que c'est un autre débat. Donc je pense que c'est tout à fait un autre débat. Pareil pour la déperdition dans les élèves des dysphones, soit du studium, soit du lycée. Donc, on dit c'est lié à la qualité de l'éducation. C'est un autre débat donc, qui est lié à la réforme de l'éducation, etc. Quand on parle de la santé, pareil, donc, il y a une nouvelle loi sanitaire qui a été présentée par le ministre de la Santé, bon, elle apporte quelques nouvelles réformes, donc, notamment donc, l'accès aux soins donc, pour toute la population. Bien entendu, après, ce qu'il faut faire la différence, c'est le vrai problème du Mouhina, c'est entre le texte de loi qui existe, et le Mouhina, dans la loi, on a les plus beaux textes de loi du monde. Je veux dire, tous les droits sont garantis, etc. Dans les textes. Mais maintenant, l'application, c'est tout à fait autre chose. Donc maintenant, on va faire des textes de loi, de la Constitution, par exemple, les droits de manifester et les garanties de la Constitution. Mais sur le terrain, on voit que c'est pas le cas, c'est pas vrai. Le droit à l'emploi, kiff-kiff. Donc, vous rappelez, il y a les manifestations du Rwanda du sud du pays écoute.
Déjà, ils ont des diplômes, ils ont des manifestations là-bas. Il y a eu une répression dans les manifestations en Guinée, alors qu'ils demandaient des droits qui sont garantis par la Constitution en tout cas. Donc, je pense que, et ça, je rejoins ce qui a été dit sur l'indépendance de la justice. Donc, je pense qu'il faut qu'on milite encore une fois tous ensemble pour un état de droit. Parce que. Pour un état de. برا نتا دروم سي ماس محديد مشرف قيم كانو كودي الى كنا قمتنا ما حس بوش وكيدا انا مكيدنا يونم دبرنا لي جالجيريان لا لي جالجيان دي ديفونس لا دو لومي كنا كودي سيف جايت سي ما حس بوش ازو فليكس السلام عليكم ازو فليكس سليم ازو دمقران رحميان ودي سبيتوري المغاربيان في نيابه انا ازو دمقران الي زانفيتين دكلاك سليم ايما ثاني ميتيك قمتنا ما حرز يعطيك صحه مثلنا هذوك كنا زعما سي لازيك مثلنا ابراهيم محديد وكي يوني قرشنا كادي لامس انترناسيونال ديال الجيري ناد يعني تراسي للوقت خنوي نقدرشنا كي قرشنا كادي زرفان بومدان يلفو فو موبيليزي بور ايزي دامبوزي لا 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 يعني لا ان في لي درو د لوم بور ايزي دامبوزي لا لا لو ريسبي د درو د لوم زعما الدنيا اشو شنك بو دقد شنو كنا اجمعتنا محرز واشو دي عواق نستوفى ما كادي قرشنا كنو Encore une deuxième fois, Salim, merci beaucoup pour l'invitation. Salim, merci pour l'invitation. Je verrai déjà, en tout cas, et l'intervention de notre ami d'Amnesty International. Mais j'ai retenu quand même un élément assez important qui suscite aussi un débat, une polémique assez importante par rapport au texte de loi. Effectivement, qu'aujourd'hui, en Algérie, nous avons tendance à dire que le texte de loi, en particulier la Constitution et la loi suprême, elle parle et elle garantit pratiquement les droits civils et politiques, les droits socio-économiques, mais ça, pratiquement, c'est un débat autour justement de cette problématique. D'ailleurs, il pourrait, la Ligue AGM pour la défense des droits de l'homme a fait cette norme de ça. On a organisé une table ronde sur la question des libertés. On a invité justement des juristes pour la question des libertés, de manière générale, que ce soit individuelle ou collective, etc. Donc, ce qui fait, on a évoqué justement cette question de la loi, c'est-à-dire de la Constitution qui consacre justement ces libertés. Nous savons pertinemment que ces derniers temps, il y avait depuis 2016 les rectifications, les modifications qui ont été, c'est-à-dire rentrer en vigueur dans la Constitution de 2016, dans la rectification de la Constitution de 2016, qui est, d'ailleurs, si on rappelle très bien, que c'est une Constitution qu'on a appelée, qu'ils ont appelée à l'époque la Constitution des libertés. Mais les juristes, en tout cas, éclairés lors de la table ronde, ils ont justement expliqué une autre vision, comme quoi il y a aujourd'hui d'autres textes de loi, malheureusement, qui ne sont pas constitutionnels, qui sont anticonstitutionnels et qui ne prennent pas en considération, bien évidemment, les libertés dans les droits de l'homme d'une manière générale, telles qu'elles étaient consacrées par la Constitution. Ils ont cité effectivement le code pénal, ils ont cité d'autres lois. Ils ont aussi expliqué une chose extraordinaire, c'est que les textes, les articles qui consacrent les libertés à la Constitution, ils sont, d'une manière générale, ils sont superficiels. Là, j'apporte justement cette vision qui rentre justement dans un débat au niveau national. En tout cas, c'est même d'une manière générale. Mais qui n'a pas droit à appeler les droits de l'homme, là je suis pratiquement depuis des années de la Ligue algérienne pour la défense des droits de l'homme, la question, elle est à double pot, elle est à quatre visions. La première approche, c'est lorsqu'on parle des droits de l'homme en Algérie, qu'elle est en train de vivre une régression permanente et elle vit... C'est-à-dire, c'est des textes de loi qui vivent pratiquement une atteinte quotidienne, c'est-à-dire d'une façon permanente. Il y a quatre approches. La première approche, c'est ce qu'on appelle l'approche politique. Et aujourd'hui, la question la plus pertinente qui est posée, aujourd'hui, nous vivons pratiquement une régression totale en matière des droits de l'homme, que ce soit les droits civils et politiques, les droits sociaux, économiques et culturels.
Pourquoi? Parce qu'il y a une approche politique. Nous savons pertinemment qu'aujourd'hui, nous vivons, bien évidemment, dans un, sous un régime autoritaire. Dans tous les régimes autoritaires du monde, pratiquement, il y a des atteintes aux droits de l'homme et des atteintes permanentes. Nous avons fait un mini-rapport. On a soulevé, par exemple, la question des libertés politiques et civiles. On a dit qu'en Algérie, depuis pratiquement le mois de janvier à nos jours, il y avait une régression totale en matière des droits civils et politiques. Je peux vous citer quelques exemples. L'interdiction, par exemple, des manifestations, l'interdiction des marches à Alger, l'interdiction à certaines associations de travailler convenablement, l'interdiction, c'est-à-dire de ce soit en matière de liberté individuelle, la liberté, bien sûr, collective. Il y a une multiplication d'interdictions, des multiplications des atteintes aux libertés individuelles et collectives, aux droits civils et politiques. Ça, c'est d'une façon permanente. Lorsqu'on parle justement des droits économiques, des droits socio-économiques, c'est pratiquement la même chose. Je rejoins tout à l'heure notre ami de l'administration qui a parlé effectivement aujourd'hui non seulement des qualités des soins, mais l'accès aux soins, la question de l'éducation, la question du travail, la question du chômage. Donc, il y a des problèmes socio-économiques qui sont des problèmes classiques que malheureusement, il n'y avait pas une prise en charge. Je ne veux pas qui souffre justement de ces problèmes. Donc, ça, c'est une approche politique. Il y a une approche juridique, et ça arrive rapidement. L'approche juridique, on l'a évoqué plusieurs fois, mais le texte de loi est aujourd'hui, malgré que l'Algérie a ratifié toutes les conventions, mais le texte de loi algérien, mais en matière de prise en charge, bien sûr, des préoccupations des droits d'une manière générale, des droits d'homme d'une manière générale. La troisième approche, c'est une approche sociologique. Aujourd'hui, dans les systèmes autoritaires, malheureusement, ils n'ont jamais intégré la question des droits d'homme ni dans le système éducatif, ni dans la culture algérienne d'une manière générale. Il y a beaucoup d'Algériens aujourd'hui qui ignorent ce que ça veut dire les droits de l'homme. Effectivement, les associations, la Ligue algérienne pour la défense des droits de l'homme, a essayé de faire un travail de sensibilisation, mais malheureusement, on n'a pas arrivé à faire grand-chose. Pourquoi? Parce qu'aujourd'hui, il y a plusieurs contraintes politiques, comme je viens de le dire tout à l'heure, politiques, juridiques et sociologiques. Et la dernière approche, c'est une approche historique. Malheureusement, l'histoire de l'Algérie est une histoire à nouvelle. Aujourd'hui, bien sûr, nous sommes pratiquement victimes d'un cycle de violence qui se répète à chaque fois, qui a empêché quelque part d'un travail des droits de l'homme. D'ailleurs, aujourd'hui, le pouvoir a utilisé toujours les atteintes, même aux militants des droits de l'homme, on les taxant par exemple de X et on a de Y, même il y a certains malheureusement militants des droits de l'homme, ils ont taxé même de pour vous expliquer effectivement que l'approche historique, elle nous explique aujourd'hui que ce cycle de violence que nous vivons pratiquement depuis longtemps nous empêche aujourd'hui, il empêche d'abord à une amélioration, une promotion des droits de l'homme, et empêche aussi aux militants des droits de l'homme à travailler d'une façon simple en Algérie. Merci beaucoup. Je vais vous dire que c'est un problème avec Ibrahim Mahdi. Merci Ibrahim, si vous avez un problème avec vous, vous avez un régime autoritaire. Voilà, c'est la Chine en tant que responsable administratif. Est-ce qu'on peut dire que, vu la pratique sur le terrain des droits de l'homme, est-ce qu'on est devant un régime autoritaire en Algérie? Est-ce qu'on peut dire ça? Bon, on ne peut pas dire ça, pour être direct. On préfère parler des textes de loi, donc des pratiques sur le terrain qui existent et que nous voyons, que nous subissons dans notre vie de tous les jours. Donc, je connais à Amnesty International, on s'intéresse au texte de loi. Donc, à chaque fois, on demande à qui dirige maintenant, c'est la Ligue algérienne pour la défense des droits de l'homme, que les textes nationaux, donc les textes de loi, les fonctionnaires, aient en conformité avec les normes internationales. Les conventions, les textes internationaux et signés ou qui sont ratifiés et motivés. Parce que quand on dit qu'il y a des droits, donc les textes internationaux ont une force de loi qui n'est pas sur les textes nationaux. Le deuxième point qui a été soulevé par notre ami Lali et qui est très très important, c'est la question de ce qu'on appelle l'amnistie internationale, l'éducation aux droits humains. Parce qu'il faut savoir que pour défendre ces droits, il faut d'abord les connaître. Donc, on pense qu'il faut faire un énorme travail de sensibilisation
ce soit des écoles, que ce soit des lycées, que ce soit des universités, même dans les places publiques, pour faire connaître aux Algériens et aux Algériens l'hyperlancène. Parce qu'une fois que les Algériens se mènent l'hyperlancène, la CNIA, ils sont beaucoup plus. Serait beaucoup plus facile pour se défendre si ça devait être enlevé, parce que si c'est un vara. صح ثاني مرتيكك مثلا ابراهيم حديد يعطيك الصحه ممكن نوقيون اللي هذا السيستم امنيستي انترناسيونال الجيريك لانه كودي سيت زير ثمان اختين مير تم قاطع تغلق مثلا ما حسبوش سي محرز يعني ممكن ناسي جيم ذن المره دي دونيت سمكتين ذا كاسر ديكلاسيون دي ضرود روم يعني نهضر ده في حاله اللي ضرود روم تموت ناغ شنو يعني ان طونك ميليتون ضرود روم ماشي لا بريوريتي ان ولا مزعلاني هناك ام ذا نوزمانات هضره في لاربيت ديكسبريسيون ما الا وسانار ان لوجمون ما الا سانار ان ترافاي سا لا بريوريتي سن معيشن سن كلاس وذ نظن هناك الى كونوا ان طونك ديفونسور درو دروم الى الفو امبوزي لي ديغي كوم كوا توت ان غلوب توت يعني كلش كلش داخل لا ديكلاراسيون غي ونزمران فرق رئيسي حاجه الحاجه نظن الفو كومبات الفو الي سور تيران بور ديفوندر يير كل درو دروم. C'est-à-dire qu'il y a un principe fondamental, c'est un principe à la fois un principe philosophique et un principe militant concernant bien sûr les droits de l'homme, en particulier la Déclaration universelle des droits de l'homme de 1948. C'est que les droits de l'homme sont unis et indivisibles, c'est-à-dire qu'on ne peut pas aujourd'hui dissocier les différentes générations en matière des droits de l'homme, que ce soit les droits politiques et civils, mais des droits économiques et sociaux et culturels et cultuels. C'est des droits, ils sont défendables, ils sont indivisibles, ça c'est un principe fondamental. Je ne pense pas qu'un militant de droits de l'homme convaincu peut diviser aujourd'hui ces droits. C'est des droits qu'on ne peut pas diviser. Ça c'est un. La deuxième des choses, aujourd'hui, bien sûr, il y a de différentes idéologies qui sont défendues par les militants politiques, non par les militants associatifs, non par les acteurs autonomes, non par les militants de droits de l'homme. Il y a des idéologies, bien sûr, qu'aujourd'hui les marxistes, les trotskistes, les gens de la gauche, d'une manière générale, dénigrent les droits socio-économiques, mais je ne pense pas que c'est une thèse aujourd'hui efficace. Nous l'avons toujours dit en tant que militants de droits de l'homme depuis des années, que toutes les conventions ratifiées qui parlent des droits de l'homme, que ce soit depuis pratiquement la déclaration des droits de l'homme et du citoyen de 1789 après la Révolution française, je passe par bien évidemment la Déclaration universelle des droits de l'homme de 1948 jusqu'à toutes les conventions, que ce soit le pacte international relatif aux droits politiques et civils, le pacte international relatif aux droits économiques, aux droits socio-économiques et culturels. Passons à d'autres conventions à Céline internationale qui parlent justement de la lutte contre la discrimination, contre la discrimination faite aux femmes, justement la défense des droits des enfants, etc., la défense des droits des migrants, la défense des droits bien sûr des personnes handicapées. C'est des conventions et des textes de loi bien sûr internationaux qu'il faut justement aujourd'hui défendre. Malheureusement en Algérie, nous vivons, comme je viens de le dire, une régression totale, que ce soit sur le plan des droits civils et politiques, que ce soit sur le droit de أعطيك ساق مثنى بوش تنميتك سمحي إن شاء الله يدهم على الوقت على كل حال تنمير ثم قرأت في ثمغلي قد تفكرين يعني لي حالة يزر ثم بمدانا يتمثن على داس الفرحم قرأ ساق مثنى صديق محوش وقد عندهم ستان متر صديق محوش يجي قدشنا كذي يزر ثم بمدانا قلنا كنت يسيد زير سي صديق زوف لك سمع عليكم ما صديق زعمالي كنا ما صديق محوش يتسلق عيد سلط مش محوش وزعم مالك ودي وتقريت مثلا وقيل يجزم الخذ وكذا زعم مالك ودي ما يسري داك ما صدق ما حوش يتسلل كم كدنا اش بدر بي يجزم الخذ وكذا بل وكذا بالك اسينيت مثلا عتيت فانتيك النظام كدنا مثلا سجيت تمرن برا تمرن مره هذه الدنيا تسم كثير نكس يعني نزل فان بومذان ذي ثمورة ذي دوني ذي ثمورة مرة وذي ثمورة نعذانة سمكتين تمسل تاقي وقال يوغانا ذي مثنا صديق محوش أمكيد نعوقي متر صديق محوش دام ستاني قلنا نكو ذي سيد زيار سي صديق الزوفلاك سلام عليكم
الزول فلاح السلام عليكم، سلام في ذا غدي سلمني اذا يتابعنا ويعطيكم الصحه بور لانفيتاسيون. اعطيك صحه كشي مثل هذوك الناس هكا مساء محوس تم زود كان قمتنا اني يا ان ديبا سور لا سيتياسيون انا ان كونستا مزما دينا لا سيتياسيون دي ديفونس دي دروا دي مون الجيري البوفوار كي قال يا ان اميليراسيون انقضش بالك لا الخصاص بصح قرانا كوفري هي دي لوا بداك تخص لا براتيك ديال الجان ايضا هو قال يقضش انا كاد كزرفون بومدان هناك سيتياسيون كاتاستروفيك لي حاله يعني لي زرفون بومدان واش نفكان راه زين سيكشي مكتور هذا عن كونستا يجي هضره ونط لي دو زافيغي مكتور اكشني لي حاله زرفون بومدان تموتنا ديال وقتك انا اما مثلا ما كاين لي زرا ما كاين لي زرا انا كي داك يتقدم لي تمثال في حقوق الانسان الجزائر امسمورا ليه لكم بالليس صادق في المعاهدات الدوليس اتسلك مثلا ما صدق مدن الجزائر مسمورا مدن بصح صادق على في لي كونفونسيون انترناسيونال الفدوس الاعلان العالمي لحقوق الانسان العهدين الدوليين للحقوق المدنيه والسياسيه انسي دو سويت الجزائر دونك اللي تسابق في القوانين ديالنا في الاتفاقيات ديال كليتو انترناسيونال اوبليجي في الناس تخدم القوانين الداخليه داخل تمورس ايوا كي تحترم ايوا كي تلتزم سوا شي تسابق في الناس تخدم القوانين داخل تمورس تجي في الجهه في الجهه اللي ضمن داخل اوبليجي في الناس اداوي الامكانيات والوسائل اللي وكنا تضمن تطبيق اش تاكيدي تعود في الناس وجيني ما تنهضر في الناس يعني ذي لي تاكس اشو كان ما نروح على الواقع ما نروح على الرياليتي ما كنا بدو تسقسيمش يعني الكفار نغنى المعينة كيما تبدو تهضر غير فين قعدان وتهضر غير في الباسي تبدو تيميتان في التعديلات الاخيره في الدستور كان جارو الدستور الدستور ديال دارو سي فري وانا ربما يبدو يكثر الاضافات يبدو يكثر الحوايج تجديد الكايمك على تمثال في حقوق الانسان الدستور في مثال مثلا التقاضي على درجتين قيمك اين قعنان في محكمه الجنايات اين قعنان كذلك تعزيز لورول دو لا ديفونس لي زافوكا في مقداش تمثال في حقوق الانسان هذا الحاجه تجديد ايدي بوير الحاج يديرنا المجلس الاعلى لحقوق الانسان المجلس الجينيف يعتبر يعني في المجلس ان كونسي كونستيتيسيونيل مجلس دستوري الذي يعني كذلك يعني انشئ في المرسوم لرئيس الجمهوريه المجلس الجينيف ترى من واليه تاكل تم قران يعني تركه تم قران يجعل يشوف من التعروريس باسكو التجاوز في قلال من قبل الناس تكثيره في قلال من قبل جو بار يعني تكثير قلال من قبل من طرف يعني لا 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 يعني لا ما في مثال في الجنس يعني حقوق الانسان ويخدم مال الواجب بينس يعني برئاسه الاستاذ القنطيني ما بين يعني في الواقع في الميدان قصتنا وتخدم مال الواجب بينس تم تيقلا بالعكس بالعكس تساهم في تطور وضعية حقوق الإنسان في الجزائر. هنا المجلس ديال حقوق الإنسان أكوز يعني التقصير قلال من قبل تعمل يعني المسؤولية تم قرات أرجع لهم في الناس. على خاطر المجلس تجي هنا الدورين ترقية ثقافة حقوق الإنسان رفع تقارير البريزيدون ريبوبليك حول وضع حقوق الإنسان أشو كان يعني القاعدة نغزي الميدان نغزي يعني لا بلاتفورم وتوجي دارا باش لا بلاتفورم يعني بلا كان هو في المجلس ديالي يعني نشطاء النظام ادخل من الواجب نتنا وخل من يعني النظام نتن انا في المجلة ما بنهضرش ولا ما نعاين وضعيه حقوق الانسان في الجزائر كذلك في دينا بكل صراحه ديجا يعني انطلاقا ديال باز اتاني لا يعني سوء تفكير نفس سوء فهم الموضوع حقوق الانسان مالوريزمون الجزائري يغالي توالي حقوق الانسان الحق حاشا ديال الاستثمار الحق حاشا ديال الخدمه الحق حاشا يعني ديال التعليم يعني وكان الحقوق ديالي يعني تعتبر حقوق الضروريه تغالى ما تميز الحلول الحقوق ديالي ما توليش موريك تقدما يعني سيتا يعني سيتا ديفا ودرا قرار في الناس يعني ما بعدها
المواطن الجزائري المنظوم يبقى ما على فكرة الجلبة ديالي الحق في العمل الحق في السكن. ما الصديق محوس؟ أي نعم الحقوق يعني أو الحريات الأساسية. ما صدق محسيد سلط تقريت مثلنا بالك يجزم الخير وزغارة إلى نيل مخالي خربو دسلا راك نلقى الحالة كل حالة لا قدرت قرب وين بوساقي وشكرا طاس هاي سمح طاس مثلنا صدق محوس إن شاء الله دينيني والسنة رزدات هادي هادي فكتا مغنين سفت مسلتا قي عنا نزال فهم بدنا شكرا طاس شكرا طاس يتمتنا ديكش من الساقي مثلنا عاز دين زعلان يم كدنا وقيدا مستان ستان جوريست ويقنا نكودي سي فرنسا مثلنا إبراهيم محديد وقيدا عن يونم دبر لمن استان تناسونال الجيري قلنا نكو دي سيت زعما ناخذ تسوغارك مثلا ما حسبوش لا ما غناسي كزار فان بومدان ام مونبر اني اكتيف دي لا ليغال جيران دي لا ديفونس دي دراو دو لامي قلنا نكو دي سيف جاي كنت متنس ماذا نكون شكرا طاس ميت قمو كنا عندنا قبل انا ربي والسلام عليكم.